E, halo komundjikongorere metja ndangi kutja uri puna mi ka nga kundinondi tjiri otjikando tjio tjitenga shi moundjiye mundu wandje subscriber ulike utjee tjiwazumba oucomende noho ndino ndi mevankuhingira ohunga nodivosa no omundu e, tjimahanika puno mundu ngwari nae morusuvero otjina otjihamise katjino mukwao otjina tjiye tjihamisapo shi mwano peke peke iyaa ripura kuthavi onganda tjimaihanika omurumendu nomukae ndu tjimavehanika ovanatje mbuveri mo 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 mondjiwo ndjo ovandu tjimavehanika kutjavii iyeta omaihameno ngasanapi kkomwinyo womundu mm. nu nohongaatutjiwa kutjavii odivosa iyamo terearalot of reasons wy peoplegetdivorce u tjiva mavetjavii mm. we fall out of love ami mm. omundu ngo ngumbiri nae pamwe hino kumuvanga rukwao morusuvero omwinyo wandje ku kauna kumuvanga mbo pee muvangere morusuvero okutja mena rotjina tji mevanga kutjavii tuhanike u ooriete yarwe mapeya kutjavi rumwe omundu ngwi ngumukara pamwe tjimwakupasana omundu ngwi watjendja ovikaro vyye nomwano mbukara punaye kaviri tjimuna tjimotjiwa shi, omundu ngwi um, komurungu okutja kupasane um, otjiherero mm. <laughs> okutjavii aaa uh, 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 there are alot of reasons ovandu tjivehannika Nu omundu onganda tjimaiya ihanike iyeta otjiraro komwinyo womundu mena rokutjavi rumwe omundu ngo ngumavanga kutjavi orukupo ruteke eye wamana naove mara omundu ngove r ngeripunaingo ngumavanga okutea orukupo orusuverorwe karuyamanuka nomundu ngwine omukwao peno vanatje ngatu tjiwe nao ndino ndi we talk aboutsses peno ndjiwo peno ovisita pena ozongombe peno zongombo vi, peno, peno, peno vina mbio mbutwaso kutarakokutjavinambanda nganda ndjitjimavihanika ovina mbi mavihanikavi okutjavii otjiraro kombanda omwinyo womundu tjitoya matuyokuhingira odivosa mm. ami noo mehingira ohunga noodivosa mena rokutjavi mbakupirwe mbahanika nomurumendu nggwendji kupirete twahanika ndinondi mara timezo kutjavi pena ozoriyete pekepeke omuhoko noho utjita kutja vi ove nomurumendu wee muhanike ozostori nduze rianga zetjita kutja vi ove nomundu wee ngiwasuvira muhanike okutjavii odivosa otjina otji very sensitive tjihamisa ovanatjenu especially the kids they go through tha tromamena rukutjavi mamunu ina tjimariri poo mamunu ihe tjima tjimariri poo karara ponganda ukra ukarara, ukarara kwarwe mara metjavi with all the pain that comes with divorce its best to divorce u mm. okurikutura okuzira kouzeumbo menonjo ombameno ndjo murukupo it's better

nho wakupwa is it because of society kushavi ou ye ma ushike ripuro vomu ni kushavi ou ye u hingira rukuru kushavita rambo vandubo aruhe ve ve roa onei bai hingira omwashiponga ndaukareira ye furu pobura romapanga ye uvinambivi riyo vanashe mumunyo ungwa chiwendo kudivosa ndovha vvinavye yapona murume ndiwe keku kwatira vanashe pepeke muye waita chiva wa why can you no divorce kokuwa okutjavi mapeshavi at the end of the day divorce indino ndi ovandu you vetjavi know, lets get married but you have to sign a aprin up ombapira ndji amime ami mekukupu posia okutjavi ohauto yandje yandje ondjiwa yandjo yandje yanje ivande o mopiti tjina tjiweya morukupo ntwi peno vina peke peke okutja noh tjimatukupasana motusuvero ngatutare kutjavi hapomundu ngngieu matukupasanavuumi mm. bimua kutavi ombiyetera adi tjavi ouye wahingire uhingira rukuruyewahngiuhngiaruueahiaouriea wa mbauambinokaringambiripyanjemaramurumenigokawee am omunduware ukararurura nganda mukomunene eyeuvararwe on avye kaihe takutukakuira povingurar veka anda auukuyeungura ekungura ahitapiti ahitapiti mm. ovengundukohanda poo ndo azukkohnomundu ngemukohero zombandaze pavaterae kutja wakupuwa mundu wandje ovanatje vemuna utjavi ihekakaa ponganda poo ove utuka nomurumendu diermekar ni ngwatuka nawamana koenene uriri ovanatjevetuka nomurumendu ponganda mbenanda ru kutjavii kamuzuvasana rukwao ongwae why can you no divorce ami mekura okutjavii aam a perfect example of being called a beach yes i tjis a beach mbaisana nao kutjakana nga urarwa kukangamo murumendu auhe kutja omurumendu poo otjikwaye mbirarwa mara ndino ndinu ami metjavindangi ohaurkavinahiautuaavvina bvyaaostigma wilcome witimara tjiwa kutjayoelbing well yormental health ovina mbinu sby belangrek obelangerekanavi uriri ndi wazuwkwasuta ozongombe murongo mena romukaendungo nginae morusuvero okutja ame hena kuyenena okudivos omukaendu ngwi imena rokutja mbasuta ozongombe hambo ngapi okutja ndowazu uh, memudivos me, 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 me kutja mbisokukaandja ozongombe poo mukaenduso kuyeta ozongombe ndendjikupe tjiwautaozongombe indo tjoyandja kou komuhoko mm. womukaendu omukaedu ngo rumwe handje kana wekupandukira ovanatje maraekupanduka mborukupovanatje oonombea oongombeaenovangamnduwandje ndino ndiouye watjendja novandu vefestanakta ovandukavezuvasana ngavetonasa ngavekasan ovanatje ngavete mena ru kutjavi ina omwinyo waurwa u kutjavi mazepa mwatjewee ove tjihimo tjakonokudjivanga ami omwatje ngwi mezepa otorekatanokemwatje poo orinyosa ombumovanga poo ouye ngaukuhingire eyuvarihe kutja mbwaetaambo omurumendgonu ouye mbwa auhe mbu unowanatje karara ponganda uye yuva ndina waakukaa nao the best thin isdivorce my sister kokuwa nu anikauriri konongombe ndjimyarura mbwae ongombe ya ndjimwyarura ovozomburazehe indo ndoari pondjiwomurmegopooukaeapeno vinamaviyaruka kunganda mbwae ovina mbio its mos a token of appreciation kutja vii ami omwatje ngo mukazondangwi memuappreciata memutoora omwano eyemberi momunuu oenene okusuta Mako, i makovitunya pookuzavi motjiherero ii lobola iyaa yeah, momununu nambano orusuvero tjiruhena okungura tjiri nohooripura ohunga nozongombezeenduwaandja poo ngahinodihandje mukaen tita ongaetamba oh, oh, oh. uzeumondjiwo kutja uno warumenduvarwe ngund noohina kuzuva mm, meheto btyowbeingmetjamiyozongise well anje motjiuruhandje zapoka orukupo ndo ndumatuhingire wakupwa uhingirwa ovandu mbetu ohani morukupo rovandu oo your own family members mbumavekakutapumamundu <laughs> wandje ovina uh, mbe mbuviyeta kutjavii omundu ngwina maaa ripura kutjavii ove wakupwa ovo mukaindu ami eya ngumbiritanda we po omowee poo vikwa ekuhingira omambo omengi komurumenduwe utjavi omusuko ngwi utjita autjitaawatjita na erero watjitire naa omurumenduweendwazosuwakanu orukukupa omarutekaa mena rokutja viripura havinyoko omuni tjeyekukuratjaa omwatje wandje watjitire nerero navikwaeoviwae ovikwae ovemundu ngwiag mopuratene ngr omurumendu womundu ngoyou wil believe these things kutjavi omambo shiri man ongwaweta oh, one plus oneis moeta kumemunu okutjavi onambi omambo oh, amimeraero mara handje kawatjiri enambando mwamwaaukara mutanasane novikombo novikangure mwatwakaplaka omundu tjarara <laughs> <Mbunia> uyo kunyosa <pisha>. omundu <laughs> ombwini yapya wakarara omundu ozonyara ee eh? wahingirwa mbwae hanike Hanike. onandje odivasanu its painful buts the best way tjirimomondjiwo mboa murumendu kakaa pa nganda ovarumendungiwapmetjikaverarapozonganda vautekaauteka kwarwe kuvekarera ivenauv ukaendu mondjiwo motjiwaa ourumenduwandjekatjikwatjikenakwajkatjike omana uyei veinoho utja veungurapivekarapi moaukaanao omundu wandje moaukaa nao mondji wo ndji amihina kupita ove wopiti mondjiwopiti mbo ukare maro omurumendu ngaendenu ove uta lieve yoye okutjavi mapetjavidivasanu povii mena rwe okutjavi odivasanu iyeta omwi hei odivasanu vinarwe metja <laughs> nai iye omwi hamwatima otjirare tjarwe komwinyo mara handje the alia youdo it the better

wakwatisa ouya uhe ongwae omukaendu tjiuhina no okumwesa wauteka tamotjihereteka tu embondiamis emboretjitakum embo eyazemwa embo embo e kotjitakume omununuen mm. utavi vinabo ngaino mamaveungurisa so omwano warwe kutjavi omundu ndw azuwakavaka onaipoyatjitina marandinondi tuno zotamisa otamare ktamare ndinondi makwapaene kuza nao jimozu mm. oumburiro ndi makwapeni otcamare e, makwapeni opombapekwapa ukaramba uri <laughs> ove uri gokonganda ngwna urimba mekwapa romurumenduwe paararapesuvaenaaukaanad okutjavi ngaturipure kutjavi odivosa omahanikiro yeta ovina peke peke kombanda omwinyo womundu uvera ombindu odivosa ostressa ikaeta ostresa ikaeta odepressiona noho mara tjiwa divose ovina mbinu mean, ohingire puno mundu tjiri i spoke to someone tjimbarire kaundja modivose handje i spoke to one lady aherero lady and, and, and the advice tji gave me upto today aam so hapy nu noho nu hei movandu peke peke hei movandu mbuvakupa ovandu people who are maried and in almost every house i went to

we work differently mara tjipekeyokutja mamutukanasana murumendu oi kuriakaranda ponganda okutukana vanatje kasporta man ovina peke peke mbio mutonasana 24 ongwa tjimuhena kuhaneka embo ndi kuzavii every word has meaning and wods ar not just sa embo ndiriye kutjavi divosa okutja ri no mianig ari nomwano rokungura okutjavi divosa uriri nduwandje ngwae ouzeuripwye ndivasambwae utolieve yoyeyarwe mbano mm. urimbo ouhingirwa watukanwa inlaw vekuhingira uh, kavekuvanga watjitavi tjimoi komikandikoyandera po ndjiwkarivonokavazambvnd kavekuvanga ivena sestera yomurumenduw matjiwa urrandjeyatekapinapapatjitavaarakekuraere myora pamwe ovikwae mbio

just get divorce am a perfect example princess diana noho waesiwa nu no. <laughs> momunuu noho mbaesiwa nu no, ami ngwi movaza omundu warwe morusuvero kutja vi mapetjavi ovenomundu naaaaararwaritjangahinonununmburatatuavaaraoruvrvrwadhonestly wwy do you have totorture yourself like that theother alternatives mosuverwa varumendu mbuveri mbuvehura ovandu mbwae ngunda une zumo enyi tjirarire nenenei nomauru ekutoora poaekekukupa mbano uri po omundu ngwing ho doesnt appreciate you who, who dosnt see the value in you moka nao ngadu runde omundu wandje just get divorce move on mn move out of the place shimwenine move out of whatever place where you are living start afresh there's nothing wrong tarwando a lot of successful people they went through divorces they are happy theye found love number no rimbo no